Bonjour tout le monde. Alors هذا هو الدرس الثاني ديال أونتيغون. في الأول كنا هضرنا على البرولوج ودابا أونتيغون دو جون أونوي، يعني الفيش ليكتور هي واحد الورقة تعريفية اللي غادي نحاولو نبريزونطيو فيها هاد لا بيس دو تياتر. الوغ تيتر دو لوفر هي أونتيغون. ملي تجاوبو في ليكزامان حاولوا تكتبوا أونتيغون بأ ماجيسكول أو سطروا عليها إلا تفكرتوا سطروا على أونتيغون لأن هي لو تيتر. دونك لو تيتر كنسطرو عليه ولا كنكتبوه اون ايطاليك حيت نتوما ماشي في البيسي كتبوه en fait او سطرو عليه. autour et siècle هو جون اونوي le 20e siècle et date d'écriture et de présentation pièce écrite en 1942 et présentée en 1944. donc تكتبات في 42 وتبريزونطات في 44. donc 2 ans entre la date d'écriture et de présentation التقديم ديالها ولا العرض ديالها في الخشبات. le genre اللي هو النوع c'est une tragédie moderne. les personnages principaux عندنا أنتيغون إسمين كريون إيمان. دونك أنتيغون وإسمين خوت كريون خالهم وإيمان ولد خالهم كريون. époque de l'action antiquité grecque. donc l'action في l'antiquité grecque في واحد l'époque antique. et lieu de l'action palais de Thèbes dans la cité de Thèbes Grèce. في واحد البالي في واحد لو شاتو etc. lieu de l'action donc déjà cité. composition pas d'acte ni de scène. donc la composition يعني بحال l'agencement ديال لي سين وهذه ما باينينش ما موضحين لا لي زاكت ولا لي سين. هنا كتبان انها مودرن. دونك on a transgressé كاع هذوك لي ريغل ديال لا تراجيدي القديمه. دونك وبدلناها جبنا تراجيدي مودرن وحاولنا اننا ما نحافظوش على نفس القواعد اللي كنا كنديروهم كنطبقوهم في لا تراجيدي انسيان. alors عندنا registre de langue, niveau de langue courant, langage courant, parfois familier, langue familière, la nourrice, les gardes. donc familière كاع عطيناها la nourrice ou les gardes. le registre tonalité de la pièce عندنا le registre tragique. donc عندنا la tragédie بزاف المأساة وإلى آخره. règle classique donc respect de la règle de 3 unités. عندنا le même lieu, le même temps et le même en fait la même action. et on a le respect de la règle de bienséance, pas de mort sur scène. donc on a respecté les règles du 3 unités, les huma le lieu, le temps ou la bienséance. donc on ne présente pas des scènes de mort qui choquent le public sur scène. donc حتى شي scène ديال la mort ديال الموت ما بريزونطيناها في la scène. le type du texte, l'ensemble du texte est globalement argumentatif. donc عندنا l'argumentation بزاف النصوص حجاجيه يعني عندنا الحجج بزاف لي زارغومون في لي تيراد ديال لي بيرسوناج. عندنا indication temporelle 4 heures du matin, première tentative d'Antigone d'enterrer le cadavre de son frère. donc بغات تدفن لو فرير ديالها في 4 ديال الصباح. midi deuxième tentative d'Antigone. donc حاولت انها دفن الاخ ديالها في ميدي. دونك المحاوله الثانيه. et 5 heures fin de la pièce. والخمسه جو كخوا 5 heures واش ديال الصباح ولا ديال العشيه مبقيتش عاقله. دونك fin de la pièce نهايه ديال المسرحيه. دينوما تراجيك مور دانتيغون. دونك عندنا واحد لو دينومون اللي هو حزين الموت ديال أنتيغون ديمون اي دوريديس. et le prologue personnage extérieur à l'intrigue hors liste. présentation des personnages présentés du plus important au moins important. donc on a présenté les personnages le principal حتى le secondaire. donc الأكثر أهمية الأقل أهمية. les thèmes dans la solitude, le bonheur, l'enfance et le devoir. fonction du cœur donc représente l'opinion publique et le peuple de Thèbes. donc هذا le personnage هذا الدور ديالو انه كيبريزونطي لنا الرأي ديال البوبليك ديال عامة الناس و البابل ديال هاد المنطقة اللي كاين فيها هاد لو شاتو ديال كريون.
rapport des personnages avec la loi. Antigone, respect de la loi divine. Donc أنتيغون كتريسبكتي القانون الإلهي، يعني أن راه ضروري خاصها تدفن الأخ ديالها. et Créon, respect de la loi humaine. donc هو عنده بحال هو عنده توجه، هي عندها توجه. lien entre les personnages. Antigone هي la fille d'Oedipe et nièce de Créon. Ismine, sœur d'Antigone. Créon, oncle d'Antigone, roi de Thèbes. Donc c'est le roi. Aimant, fils de Créon et fiancé d'Antigone. Histoire de la pièce, donc suite du mythe d'Oedipe. Antigone décide d'enterrer son frère et se dresser contre Créon, le roi qui a interdit de donner les devoirs funèbres de Polynice, considéré comme un traître. Et l'argument d'Antigone: Polynice est son frère, il a le droit au repos, donc sans devoir, et de l'enterrer. donc الدور ديالها هي أنها خاصها تدفن الأخ ديالها. La notion de fatalité. Antigone ne peut échapper à son destin, la mort. donc la notion ديال fatalité كاينه. donc الواحد خاصو donc déjà في la tragédie ديما l'héroïne كتموت. donc هنايا le destin ديالها، القدر ديالها c'est la mort. Les anachronistes, décalage chronologique situé à une époque, ce qui appartient à une autre époque moderne. Et figures de style, des personnifications, des comparaisons, des métaphores, des antiphrases. donc il y a plein de figures de style. Ton de verbe, dans le ton dominant c'est le présent, et dans l'emploi du conditionnel c'est Antigone et Iman. donc dans la dominance ديال le présent. Alors les temps verbaux كنكون ساليت la vidéo ديالي ولا fiche de lecture. و bien sûr نتمنى ان الفيديو يعجبكم، الشرح تفهموه، وننتظروا الفيديو الثالث ان شاء الله، وخليتكم على خير.